sio ukachukua ndoti ya muri tunda lya wakire chaka Yesu akonya ya monye we kende keyo yako basoboka wense Yesu atamanure lya abantu ba ongwa akachikotebya abantu bonyira bwachira oboisi bwachira muganga uchi Yesu abakonye okogenda mubasi okogenda mubitutu okogenda nyalibali okogenda mubitutu okogenda mugirango okogenda bunchali asayo mange namakebono kora nchenga nchire nganchire ndangiria aba MCA baito ndarangiria aba MCA baito Alpha Miruka na watu muchango boye ninchwango Alpha Miruka ndochirire lyasarekire koranche onero muchumbe obo machoge chache omwana bumupasta PG Kenya umuntu omwororo tabwati mangana mange bia mono kijana chetinu zara mangana mange unako teba nani tindo kutakana kwa siasa kanisa mwenye kwete kaki korango ga baro chumuro bwana asifiwe sana ayo bwato moyo kwa na mono kanyasa igwe bwana asifiwe igo mama etenga lakini abane mbali nyakitali bachandegete igo nkinyasa ko eto opportunity ore kanisa lero chumamosi obwata afya okutero wonje kwa nyasaye menya mwanya sa chinga kichonse kwa tu mwe wense njiro mwishimu Alpha omwana o pastor mochumbo machoga chache nande ngakire kabire talirimo otini muntu muya lakini ngo batabige ntaka lakini taragendera umuranara umuro chabo umuro yo monto ga namorora akoroko movement rep ante bingo movement rep ogo chanko mushulikirali na inchen esa ulinko genda kuko tigana chiri bukomi chiri okorwa o moment osema no gaki tinda amanye mechando yaye lakini no muntu bwate nkoro yo mwanya bantu namororera mabe mo kumuseberanya samokonye no nyolense tari kwinyara nyasaye ure bisyo muramboro ko bakomonayo twagusise ni tata obioke nani asakubweni tari bogaki